Tanya-tanya seputaran taman ini. Nah, di depan nih ada yang foto-foto, kita tunggu mereka selesai foto, kita samperin aja dulu dah. Oke. Yang? Ya. Boleh minta komentar ya? Ini dari mana, Bang? Abang-abang? Dari Jakarta Utara. Semua? Ah. Tahu taman ini dari mana nih? TikTok. Di TikTok ya? Oh, berarti populernya di TikTok ya? Iya. Ini asli Jakarta Utara semua nih? Iya. Gimana kesan kalian setelah masuk ke taman ini? Lumayan bagus sih, bagus banget. Terus gratis juga, rapi. Terus nggak banyak sampah. Di sini dilayani apa? Pelayanannya untuk sampah bagus banget. Bagus ya? Iya. Ada hutan kota di tengah-tengah kota tuh kayaknya bagus gitu. Kalian selaku warga Jakarta sendiri, Iya. puas nggak dengan Jakarta saat ini? Puas banget. Jarang-jarang ada banyak pohon kayak gini, taman kayak gini di Jakarta. Kalau bisa lebih banyakin lagi. taman Lebih seperti banyak ini. lagi. Iya. Apa sih plusnya Jakarta saat ini? Plusnya Lebih bersih, ya lebih bersih. lebih rapi, lebih bagus. Untuk Lebih tertata, fasilitasnya semakin memadai untuk di tempat-tempat umum kayak gini. Terus fasilitasnya juga berbaur banget sama masyarakat yang berbaur. Iya. Ini sangat lupa nih. Nih berarti taman ini kalian puas ya? puas banget. Ada lagi ya? Apa lagi nih yang mau ditambahin nih? Intinya sih jarang-jarang nemuin taman kayak gini di Jakarta. Biasanya Udah gratis lagi ya? gratis sih. Kadang-kadang kan bayar sih. Dengan fasilitas seperti ini gratis itu sangat memuaskan banget. Oke, siap. Dengan siapa? Dengan Indah, Indah. Ada IG nggak nih? Kita cantumin sekalian. oh ada. Boleh? Boleh nggak? Boleh. Oke, ada nih ya. Semua ada nih. Ada. Nanti Dari siapa? Indah, Indah. Devita Gusti Rahayu, Devita. Eka Pujiastuti. Eka Pujiastuti, Abang. Muhammad Selamat. Muhammad Said. Oke, siap. IG-nya saya cantumin ya. Iya, baik. Itu ada motor. Ini ngomong ya, Pak Anies ya. Boleh ya? Iya, Ya. boleh, Pak. Gimana menurut kalian, anak-anak Jakarta? Gubernur kalian? Anis, top. Panis top. Panis top banget. Top. Ada nggak pesan-pesan Pak beliau? Semoga Bapak sehat selalu, Jakarta semakin maju jika dipegang Saya Bapak dukung ya. Bapak Saya sebagai dukung presiden. Bapak. Oh, presiden ya? Ya. Anies presiden. Anies 2023 24 ya, 2024 jadi 2024 ya. presiden. Semangat, Pak. Oke, mantap. Kali kan Pak Anies kan selaku gubernur Jakarta ya. 5 bulan lagi nih selesai beliau. Kalian ikhlas nggak ngelepasin beliau? Tidak ikhlas. Tidak ikhlas. Tapi jadinya Bahkan- presiden. Iya, betul. Nah. Ikhlas gantinya jadi presiden. Harus presiden ya? Iya dong. Waduh, Pak Anies. kacau nih. Mantap, Jadi Pak Anies. gimana? Beliau lepas dari apa? Gubernur, naiknya presiden. Iya, harus. Waduh. Kalau Oke. Pak Anies sampai jadi presiden 2024. Kawal Anis. Selamat Pak Anies. Semangat. Salam enggak Pak Anies? Ya, semoga sehat selalu, Pak Anis. Salam sehat. Salam sehat. Mampir-mampir ke RSKD Pak sering-sering. Oke, siap. Duren apa? RSKD. RSKD Duren Sawit ya. Iya betul. Oke. Kalian nakes ya? Iya. Oh alah. Siapa? Oh nakes semua. Terima kasih ya. Ya, sama-sama.